Biz qırımtatar tili aqqında ne bilemiz? Qırım hanları bu tilde laf ete edilermi? Ebet, daa yüz yıl evelsi Qırım sakinleriniñ ekseriyeti qırımtatar tilinde laf ete edi. 200 yıl evelsi ise onı atta Frenkistanda Şarq tiller mektebinde ögrene ediler. Qırımtatar tili unikaldir, onı türk halqlarınıñ episi añlaya bilir. Çünki qırımtatar tili türk tilleriniñ em oğuz, em qıpçaq gruppasına mensüptir. Qırımtatar halqınıñ şekillünüv ceryanı pek mürekkep olaraq, onda çeşit halqlar iştirak etti. Bitam qave pişirdi. Ya da qartanam, ya da tâptâm, büyük anam, katam, bularnıñ episi bir sözüñ variantları. Qırımtatar tiliniñ üç esas şivesi bar, bu orta yolaq, şimal ya da çöl şivesi ve yalıboy şivesi. Bundan da ğayrı, öz incelikleri er şeer ve köyde bar. Şiveler, bu qırımtatar tiliniñ baylığıdır. Qırımtatar tili orta asırlarda Qırımda türk tilli ealiniñ oğuz ve qıpçaq ağızları esasında asıl oldı. Qırımda qırımtatar tilinde on dörtünci asırda yaratılğan eñ qadimiy luğat Kodeks Kumanikustır. Tarihte birinci qırımtatar gazetası Terciman gazetası oldı, onı ulu maarifçimiz İsmail Gasprinskiy neşir ete edi. Eñ muvafaqiyetli yılları onıñ tirajı 16 biñ nusha edi ve Tercimannı bütün türk dünyasında oquy ediler. Peyda oluvı tarihı devamında qırımtatar yazısı bir qaç basqıçlarnı yaşadı. 1929 senesine qadar arap urufatı qullanılğan. Onıñ yerine 1938 senesine qullanılğan latin elifbesi qabul etildi. Soñra kirill elifbesine keçildi. Al-azırda qırımtatar tili em latin, em kirill urufatını qullanmaqta. Asıl qırımtatar kelimelerinde ts ve ş arifleri yoqtır, olar tek alınma sözlerde rastkele. Bundan da ğayrı, qırımtatar tilinde cınıs farqı yoqtır. Qırımtatar tilinde laf etken insanlarnıñ çoqusı, tabiy ki, Qırımda yaşay. Bu tilni Romaniya, Bulğaristan ve Türkiyede yaşağan qırımtatar diasporası da saqlap qaldı ve bugün de qonuşa. Amma buna baqmadan, UNESCO qırımtatar tilini ğayıp oluv telükesinde bulunğan tiller sırasına qoştı. Ana tilimizni bilem. Balalıqtan qartbabalarım, bitalarım, qorantamnen laf ete edimiz ana tilimizde. Я не владею крымскотатарским родным языком и считаю это проблемой, так как я живу в крымскотатарской семье. Men qırımtatar tilinde balalıqtan laf etem, çünki menim anam, babam meni ögrettiler, bu menim birinci tilim. Ana tili, anamıznıñ tilidir. Asırlar terenliginden yetip kelgen bu ibarede tek tuvğan tilge sevgi degil de, qırımtatar menligimizni belgilegen genetik kod mücessemlengendir.